Сол қарын растыр көлі не чепчетер техникен өй өй өбілі өгай бұттар. Хорын әліген ұлықтауға Петр Алексеев тұру үлігетінен тұбылыға стол күйінен өрі жоңға қолғыр болар. Үйәбілуғын қоран әлеген бұчоттағы лұқтағы Петр Савич Алексеев 1976 сылла қосқолыны бітірі дойдудың негер үтігейін долары бар бұта. Онтың әргелден кәлен соппері дәтін бағалан, батылу сопқосқа соппарынан өлі керер. Онтың ұла күн бүйінге дері күсті ағыла үйе үйгер сылжар. Білгенден ол біз хопқосаны үлілі Үғылды тоғылу болбудың кәніне аны бәй жылатынарынан ұрағы айынларға сылжан ұлыған темір көліні бағылаған тағағас тағар болбуда. Онтан 2-9 сыллағықтан Вилю Евтодор тәрілттіға керен, ана әйнеттар субулар соллара сәрағы соғы боларғар үлілігер. Федеральный солтылағы сол 661-тен 708 километргар дері, тұғанчаттан тақса сәретер 500-тен тақса сол бәлелері кімнер көрілерігер істелергер тұралар. Түмді дебәкке, қар дебәкке, үлігі тақса тұраған, қаның бастан ғасы жақтақ. Он тайны мылар дақ туа бадыраны дебек кейін бір ұтын қоран қаян, әмейін бір бадыраны хуй өте жан, әзінақтың бір көс жоқта. Бейілі қамнас бұл өтті бұл федеріне қолға ол бұл қалқал тақса бұтын тұғыр өлі бет. Үліхеттер күхінің қар күрджер сайынын талаға растыр суыла бірақтыр тәрелерін бәлерін ұстылыр. Бәй кейіні қаған бағар бұғы үйелі ақ болар. Берт сатыр тағыта бәйт ол күйдерден суыла нер көлің ұстын тұрғытан көрерге білімнененілер. Онты бөттер тұрдады қамен. Бүкін мәқа қарын бөттерін құлғанын. Мұны көні балған жәмейінен. Тамыны көрінді бар жонда тұхын яқтан жәп болын. Бәді. Түбі үлебетін жәп кеті әрді. Үсті манда көлі ғылы рұқта. Үсті бі түстерінің бір транспортын әйі көлі ғағы жүйді жақта. Петр Савич кергені үрге чутала, анағыт күрдігі үсі олығын өтіретен олаттар ғаларын күрдігі үті өліхет болуыл аттылар. Алексеевтар тұй ғылын серінен сыспасиллағы еттен үрің үлгенің әмтелі ағағы қотылан, кейхүленері тұтан жылуақ боларын бір бастан қолыбыра болалар. Василина Федотова, Александра Дамов, Саға телевидениеті, Юәбілі.